AFNL Sportmedia, Sport an nach villes méi. Et ass een ëmmer erëm frou, wann ee kann op den Terrain kommen, sief et fir Traininger, sief et fir d'Matcher, dat ass eng flott Saach. On a recommencé les entraînements individuels le 14 juin. On a eu un programme, un programme spécifique à faire du 14 juin jusqu'à maintenant quoi. Mais c'est sûr que là retrouver tout le monde, retrouver le staff, retrouver les, les potes, ça fait du bien. On connaît tous Ville, ça c'est un esprit d'équipe euh, euh, familial. Et notre force c'était euh, qu'on se bat pour un, un pour tous, tous pour un. Et ça a toujours été euh, la mentalité des Villes et on va essayer de garder ça. Et avec des renforts en plus, euh, normalement ça doit euh, encore nous pousser vers le haut. Wann ee vu kleng op hei grouss ginn ass, dann mierkt ee bei eise Matcher ëmmer erëm, datt et wierklech Spaass mécht an datt een datt een et fir d'Häerz mécht an sech engagéiert, well et engem säi Veräin ass. Dofir Passioun. Première saison, euh, ça a été une découverte, une très bonne découverte même. Euh, pour la deuxième saison, euh, ben moi mes objectifs personnels, c'est de continuer sur ma lancée de la première saison, c'est-à-dire de continuer à être titulaire avec l'équipe et d'apporter euh, un maximum. Et puis collectivement, ben, essayer de faire mieux que la saison prochaine, tout simplement. Mir sinn der Meenung, datt e Veräin sech och ëmmer sozial muss engagéieren, respektiv eppes der Gesellschaft zeréckginn. Mir wäerte mat nohaltegen Uniforme spillen. Mir hu mam Garage Biwer Elektroautoe kritt. Mir hu Mehrwegsystemer am Catering, nohalteg Botzproduiten an nach vill aner Saachen, esou datt mer do schonn op engem gudde Wee sinn. Au football, c'est d'abord le maintien qui compte en premier, ça c'est, on va pas se cacher. Et après on verra euh, petit à petit et on verra bien qu'est-ce qu'on va, on va réaliser à la fin de saison. Also mir sinn als Opsteiger si mer déi Siwent ginn an viru ville Veräiner, déi awer aner Budgeten hu wéi mir, esou datt een als Siwenten kann, denken ech, ganz zefridde sinn. An d'Zil fir d'nächst Saison ass natierlech besser ze sinn an allen Hinsichten, sief et an der Organisatioun, sief et sportlech, sief et niewent dem Terrain. An wa mer de Covid bëssen op d'Säit drécken, denken ech, datt mer och erëm méi flott Weekender hei am Pëtz wäerten erleewen, wéi ouni Spectateuren dat hei de Fall wor.